Hello friends, phaidi hwnkhe chwng tini kwtal kaisa job ni notification nailainai. Notification ongkhorkha Government of Tripura, Office of the Directorate of Medical Education, Agartala, West Tripura, 24 August 2023 tarikh no notification ongkhorwi phaikha. Post rok tongo oro junior resident, hinkhe o post ni bagwi jara jara application khainai permanent resident of Tripura ongna nangnai hinwi sajak oro. Omo wngkha temporary basic for 11 month ni bagwi tilangjaknai, hinkhe maximum oro 3 years jora tei samung khlai manai norok. Hinkhe per month salary rwjaknai oro 35,000 rwjaknai per month salary. Name of the institute tei vacancies bwswk tong nailainai. AGMC and GB Pant Hospital Agartala ni bagwi oro 43 vacancies tongnai. ABBR Cancer Center Agartala ni bagwi hinkhe oro chaita ni vacancies tongnai. Hinkhe friends, norok jara jara interested candidate tongnai o post ni bagwi, hinkhe oro application submission ni last date tongnai 4 September 2023, sarik 4 PM jora tei norok application submit ma khainai. Application submit ni bagwi oro address rijak tongo, Receive Section, Office of the Principal, AGMC Hospital o thangwi no norok application submit ma khainai. Office working time o thangwi no norok application joma ma rinai, 11ta AM ni simi 4ta PM jora tei application joma larwknai. Website rijak tongo www.agmc.nic.in, oro thangwi no norok visit khlai mano. Application form ni loge norokni document nangnai. Self attested copies of PRTC, caste certificate, ST, SC tei age proof certificate, MBBS pass certificate, attempt certificate, internship completion certificate, tei registration certificate, experience certificate, physical handicap tongkhe norok physical handicap ni certificate rwna nangnai hinwi sajak oro. Selection time o norokni original certificate produce khaina nangnai hinwi sajak oro. Hinkhe friends, application form wngkha omo, tei norok application form no video ni description o mannai, tei notification no bo ang video ni description o rwi rwnai. Hinkhe friends, norok nugwi mankha na Government of Tripura, Office of the Directorate of Medical Education, Agartala, West Tripura ni bisingtwi employment ni kwtal notification. Omo hai kwtal kwtal job ni notification naina bagwi Hasteni Jobs YouTube channel no subscribe khlai support khaidi, tei norok kwtal kwtal job ni notification nugwi mannai.